Ka·sara ripengrang, ia somoio bia ka·na sienggipa me·chik napaengaha. Uni gimin changsatai an·ching chadenge salam ka·namo, apsan chakatamo. Jinmarangde asonge dongaigimo. De, asongbo jinmarang. Da·alo na·a ia me·chikko sana bia ka·na donenga? Anga ia somoio pilakna skang indake jinmao sing·chengna gita ska. Ka·sara ripengrang, Kristoni chisolchi nangramatako man·gimin pilak jongada noabirang. An·ching ia somoio ia bia ka·ani kamna an·ching ia biapo tom·dakenga. Uni gimin anga jinmana indake somoiko on·chengna gita skenga. Ia bia ka·anina Marseng R Marak aro Kribani M Marakni gisepo ia bia ka·anina maiba champengani dongode, ba indake ong·na amjawa ine nikode, ia somoio aganchina anga jinmana somoiko on·enga. Dolgni ma·drang maharina anga somoiko on·enga aro tom·dakenggipa sakantinaba anga ia somoio somoiko on·enga. Dongjamo? Dongjamo? Dongjawa ong·ode, dolgni ma·drang mahari aro tom·dakenggipa sakantini gisepo mamingba ia bia ka·anio complain dongjaode, anga ia somoi indine agana ska. Da·o aro pangnan jrip dongchina inenba ia somoi anga agana ska. Uni gimin India sorkari aro A·chik Baptist dal·gipa krima gita je bia ka·ani bilko angna on·ahachim. Angna on·gimin bilo pangchake ia somoio anga Kribani M Marak aro Marseng R Marakko anga bia ka·atenga. Ka·sara ripengrang, anga ia somoio changsatai ia bia ka·anio ong·enggipa sakantina anga tanggipa aro jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo salamko on·a. Isol an·ching sakantina patichina aro dakchakchina. Aro anga indake agana ska, Semnagar mondolini gita ba anga ia somoio tom·dakenggipa sakantina tanggipa Jisuni bimungo anga salamko on·a. Isolni patiani aro dakchakani an·ching sakantini kosako ia somoio ong·china, angni namaskaniko ia somoio on·a. Ka·sara angni pilak ripengrang, Kristoo jongada noabirang, an·ching ia somoio Isolni mikkango aro pilak sakkirangni mikkango an·ching ia me·a aro me·chikko bia ka·e on·ani kamna an·ching ia somoio tom·dakenga. Bia ka·ani salara namen kusi ong·ani, katchaani aro Isolko mitelani sal ong·a. Maina bia ka·e jikkim se·donganiara ian a·bachengonin tal Isolni mandena namnike dongimin ong·a. A·gilsako pap a·gilsako napna skangan Isol an·tangni jagringo mandeko dakaha. Aro aganachim ua mandena saksan dongara namja. Uni gimin anga una dakchakgipako chong·motan una jorako dakgen ine aganaha. Aro mandeko namen tusidapataha. Aro tusidapate guasu ge·sako ra·e me·chik mande saksako dakgenba uko rimbaha ine an·ching ia somoio nikna gita man·a. Aro mandeba uko ra·chakaha, maina ua aganachim ian angni be·enni be·en, ian angni grengni greng. Indake Isol mandena jorako on·aha. Isol an·tangni ong·atchenggipa me·a aro me·chikko indake Eden bario nangrimatchengaha ine an·ching gisik ra·a. An·chingni Gitel Jisu Kristoba Galilini Kanao bia ka·anio dongpae pilak patianirangko on·dape bia ka·e jikkim se·donganira kraa ine mesokaha. Uni gimin an·ching ia salna namen Isolko mitelna kraa, maina ian Isolni dakgimin sal ong·a. Ia sal dingtangmancha namen gisik ra·na krabegipa sal ong·a aro Isolko mitelna krabegipa sal ong·a ine an·ching ia somoio gisik ra·a. Uni gimin ka·sara ripengrang, anga ia somoio indake aganna gita sika, an·ching pilakna skang an·chingni jako ra·bitenggipa an·chingni ia programni git number 1-ko an·ching ring·na. Programni git number 1, iako an·ching ia somoio ring·na. Apsan chakate ring·namo, hai apsan chakatnamo.